Whamaruru atu whoisi o tātou. Whamaruru atu whoisi o tātou a inga I whale tonu mai ole. I whisota inga I ia leli. Praise God. No, taimi o le pisi o le atunu. Ia, mi ia leli o tātou fisili mua anga I atu ilunga o tātou polokalame. Tātou fisili mua. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. O ina whana ua le tama ingo I a reo puamo. O ina whana ua le tupu ingo I a reo puamo. O ina whana ua le tupu ingo I a reo puamo. Whaftai. Tai whale tonu me whaisi sota inga. Hallelujah. O ina whana ua le tupu ingo I a reo puamo. I ia le atua. Lo waftai fo lon sa I mo fa pale vi ia le lisi o tātou a inga. O ina whana ua le tupu o reo puamo. Hallelujah, hallelujah. Pamaruru atua. Ya Iva se sawas. Praise God. Ya, le wato e kama le mai Matthew to malo vi ia le li Iva tai. O ina whana ua le tama lea o reo poamo. O I se ta ma o reo poamo. O ai se ta ma o reo poamo. Praise. Ia le watali mai le angelo tau talofa tini le mai manukau. Talofa tini le mai manukau. Talofa manukau. Hallelujah. Faolotane. Fili liu talofa lava. Au uli mata no. Fie le watali mai Matthew tua malo talofa. Hallelujah. Le utasi tato tali le wanga I mai o Solomona. O ina whana ua. Le tama le ingoa ia reo poamo o le tupu o Solomona na whana ua reo poamo mai sa vai. Ka o kai ia. Tai mana ia li e au le nga whao sa vai i le tupu le. I le tupu ali o le file e buvi ia le li. Valo pausima talofa lua tatou tali. Lua tatou tali I te katana whana ua le tama. A leo mo mai whanau mai sa vai I tama o reo poamo o lon tama o sa vai I Solomona. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ai mai no e mamao le ala. Praise God. Ana tongi ale teine. Hallelujah. Ole moli ole aba. Ole tupu o Solomona. Tai. Ia leli. Ia wa tali le tātou fisili. Wa I le tupu o I le tangata na whanaua. Ia le tama o reo poamo. Ia leo wa maua mai o le tama mai sili savai. Tala le leiba ilo. Malo le soifua. Hallelujah. Manalangi mai le baenga o la tātou polo kalame. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. Hallelujah. Ia le tu. O ai le tangata ingoia o petaia. O ai le tangata e ana lana au na ingoia o petaia. O ai tangata
E ona lana au ona ingoa ia o petaia. Susana, talo fartua le neva engole. Ia malo le. Ia le li. Wai te ngata e ana lana au auna o opetaia. Tatou tali mo le wanga i mai Manukau, mai South Auckland, Manukau o Apo. Ia le li. Tasi tatou tali le uanga i mai o tatou fisili o ai le au. O ai ana le au auna. Hallelujah. O petaia. Ana tongia au auna a Apo. Ta lofa ato i le faltoia Erin Brown. Ta lofa. Tanu wasa family o a Apo. Fatalo fatu le ainga le mai tafuna America Samoa. Fatalo fatu foi il faltua mai Brisbane. Talo fa lava. Ia le wotali mai America Samoa o a Apo. Hallelujah. Ia fatalo foi il vasenga au le leivi. Ia le so le au le lei al vasenga le. Praise God. Praise. Hallelujah. Ia ua tali tatou fisili a wanga i atu tatou fisili o i te ngata e ona lana au auna o opetaia o le umawal tali o le au auna a Apo. Te malole na alu feiloa ima. Elia, vatu le o Elia ia. Alu e tau ia Apo a ule usau. Ia fais tatou tala, ia faisin tatou po ama ia, o te ia Apo le watu. Ia ia le alu pala ai asta fafio walo lo so sola so ele ai mai. Alo le te fatali atu ia Apo. Hallelujah. Ia le. Fia tau sanga na atofa i Elia ele ai se ua i totonu o le ai. Ele ai se ua i totonu o Israelu. Le lau ele o Israelu ele to i se ua. Hallelujah. Ia le ali, ia o pisi lai titi al tatou laina ai ono taimi fo wa e ngā luenga ma. Ia le li malo le ono sai le aingo le fatua tua. Fia tau sanga na fa iai Elia ia Apo. O le ale ai se uanga i le ele tau sanga. Ia leu tali mai, ia le angelu tau tolu ma le afa tau sanga. Ane Elia ta alofa. Ia peia e tolu ma le afa ma le ono masina mai lua tatou tali. Tolu tatou tali mai America Samoa, tolu ma le afa tau sanga. Hallelujah, praise God. Ia le li. Ia fatalo fatu le ainga au le lei ma le ainga tau safia. O le ai mainu i le neita eao. Ia le li. Ma lo le onosai, ma lo fo i le fatu atoa, ma lo le fo lau. A patango le neita usanga. Ia le gata fo ilo le amataino le tatou polo kalame.
Ia tolu ma le afa tau tolu, tau sanga masina e ono ma ia anatongia. Tau sana tolu tau sanga ma masina e ono. Ua tali la tātou fesili. Tali o tātou sili sa o tātou tali tolu ma le afa tau sanga. Po le tolu ma le ono masina. Sa fai e li tangata ia alu e fai a ese le mana ia. O le tala noa le tangata ana fetu. O le teimina le ua fo ima ia i ua le ana fetau ia ima. O petaia o le teimi tonu a lea. Praise God, praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ia mi ia leli. Hallelujah. Mana ia fe aulo tu atu. Ia mana ia pe espo kalameti na ia anatungi ia. Hallelujah. Fe aulo sa taulo. Wow. Hallelujah. Vi ia leli. O ia na tala nei a ole mata upu i le sa taulo. O le valea le ia o le malaia. Nanga le ua utilitilo atu le wanga e mail tinata e au mo le fe au le sa tauro. A ole mata upu i le sa tauro. O le valea le ie o le malaia. A ole manuia lea. Ye, hallelujah. Talia le li. Praise God. Oina maia le fe au fa pea mai lo no fa mtalanga. Na ame le kalesia I koronito. Mo mua koronito I lono mta upu e. Mo mua ya o lono fa I upu e sifurma le valu fa pea. Ana mta upu le sa tauro. Ole valea le ie o le malai. Ya ole. Manuia le ia te ilato o e talia le ali. Fia ile ali, praise God. Ia leo whapea mai, ia mai tamaloa lauli, ia on molio le ava. Apostolo Paulo, whaftai. Praise God. Anthony Tanuasa. Paulo, ia leli. A ole mata upu I le sa tauro. Ole valea le ie o le malaia. Hallelujah. Praise God, praise God. Ia ana tongia upo le apostolo Paulo. Anga mei lalo. Anthony Tanuasa. Salala salo, talofa. Hallelujah. Paulo mai taso, mai a Gemma, mai aftalainga, o so a Paulo mai lano, ui e ali. Sorry. Wa ole mata upu I le sa tauro ole valea le ie o le malaya a ole mana o le atua ie ua whaolaina. Hallelujah. A ole mana o le atua ie ua whaolaina. Ia ole tala noa le madaule o le tamalo o Paulo e tala noa ie le sa tauro a o lana matafa I oi le o le sa tauro. Lango mai tangata pe ino I ai pe kaupua I ai kangaka I ka la Paulo le whamai o le tangata na whasa tauro au wato e ola a. E mau tutu le anga o le tangata na maai I a Yesu o feta lai mai. Wha alea nganga I lona o langa. O le ipu o la utala le lei. Hallelujah. Ia leo whapea mai fo I lili o tamaloa mai la uli o Paulo. Una le atau a talofa. Vi ia le tali tato ofisili. Ia matau leo tusi ai Paulo le apostolo. Ia le li o la natala na ia koronito. A ole mata upu I le sa tauro. Ole valea le ie o I le malaya. A ole mana o le atua ie ua whaolaina. Praise God. Le wata umai a te I tātou a le whaasātou roina lo tātou ta ngāta tuai.
Hele o ia se malosi anga ia te tātou vi ia le ali. Anga le leile atua, pa ia tu le atua, praise God. Hallelujah, ile ainga o le whatua tua. Ile nei tai au. Praise God. Nau malita malo au te wabalo atu au whaalongo atu ua ngā se. O iana ia upu. Whamai au te wabalo atu au whaalongo atu ua ngā se mai. Hallelujah. I wabalo atu ia o iana ia upu. Whamai lea au te wabalo atu ai au whaalongo atu ua ngā se. Apea mai lea ma nava tu iai matamatangi e wha. Te ma nava atu e tula i mai o se au tau e matu ato a tele. Mai preta, angelu tau, esquero. Aleluia. Anthony Tanuasa, esquero. Tema, esquero. Poe fatu. Talofa. I lango teine lano e ele. Ia malo la bala au mai ia silo matu o hana. Ia paftaiana mai o esquielu na paftai chema esquielu. Pita ua tarifile mu malo le soifua. Ana tongia le teine mai lauli i esquielu. Hana walesi o esquielu. Tonu ele atua manabatu. Hallelujah. Matangi e wha au tūlai maile au tau o se au tau e matu ato a tele. Ua tali la tātou fesili o le tamā loa o esquielu. Po le au ona, po le profeta o esquielu. Ia na ave ia haftai Susana. Tala maletali o esquielu. Le fataloa mai ia tema mo oe tinahana. Ia, le alo fatu fo iana. Ia le li, praise God. Mo tatou ainga i le fatu tua, le ainga le aima inu. Ia fatalo fatu fo i mo le teine lea mai manukau i New Zealand, praise God. Hallelujah. Ia. Thank you, Jesus. Praise God. Ia fatalo fatu foi poe fatu fatalo fatu fatalo falava fatai mun fatalo fa. O le stato vesili o ai tangata na fatonu ele atua e alu ile fale o le faipo mea wa aila na ngā luenga ma wa aila na ngā yoinga mo le nei tausanga usa leu fatonu oe te alu te wa ai le ngā ioi mai, hallelujah, le upo le atua, o taun tātou ngā ioi whatasi, le manuia o le atua, ina i o tātou wawa i atu i le. O mai la sau e anu le whale o le whaipu o mea, mata e au whaila na ngā luenga, hallelujah, o ai le au auna lea, o lo whatonu mai anu le whale o le whaipu o mea. Hale mai, o Jeremia, lofte le mai foi anatongia mo oil tina ia le li aftai mo le 12 angat tina mo tina talo arise and shine vi ia le li tali mo tato sili wanga mai Jeremia Chema ta upo sumal balu foi upo elua o le tolu Jeremia. Nuao ayo mata spaya, ta lofa nuao ayo mata spaya, ta lofa tua fine vi ieleli, ta lofa tele mo oe male,
Male whanau male ainga male ngā luenga. Anthony Tanuwasa family. Hallelujah. Jeremiah. Se e mai teine mai lano. Teine mai le. Maita ele o puka. Jeremiah. Anatongia. Hallelujah. Male wang tongso o Jeremiah. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. Mai ia ana. Mai ia teine leo molio le ava. Jeremiah ilon ta upo sumarvalu. Alon fa ipo e tolu malo le tali. Ia malo sa o le lei tali e vasenga. Faftai mo le vasenga. Hallelujah. Ia mo tali. Ia o le pisi la ititi Susana o le pisi la ititi ale fa moe foi e mate malanga atu le vai os fou. Hallelujah. Ono le maliu o le mato e kale sia. Ia wana atu stoi ina wa maliu il ti akono wa maliu i New Zealand. Fa moe la o le vai os fou. Le anta o mai nei vai aso ia fa moe le vai os fou e toi malanga atu ai. Ia ono o le fa moe o le maliu o le mato ti akono. E whaftai anga le iatu le atua, pa iatu le atua, whamanuia atu le atua, praise God. Ana tongia Jeremiah sumaravaru fa upu e tolu, praise God. A mawala vale ava noa ono o le apala ingo le visa. Ya. Anga le iatu le atua, ma whamanu atu le atua, praise God, hallelujah. Hallelujah. Yo, e mai le ia teine ele eise me fa le tonu o teine le ia teine ya tama malosi le ai ngao. Ai mai no e mama ole ala. God is good all the time. Ma wana tatou tali ole tamo Jeremiah. Wa ole funga ole la awi sarona. Ole Susana o Ivan. O iana ia upu. Wa ole funga ole la awi sarona. Ole Susana o Ivanu. Wa file mutene a tama e watili aina na file muna itama. Praise God. Ia leli. Wa ole funga ole la awi sarona ole Susana o Ivanu. Ia leli. O iana ia upu. Ia angai maile angelu tau tama sale aula. O Solomona mai sale aula. Ia so ato ai male tatou tali ole tamaloa mai o Solomona. Hallelujah, mai tafuna. O Solomona ile pese a Solomona e lua. Mai teine mai manukau. Hallelujah. Ia langa ole angelu tau ole. Hallelujah. Praise God. Ia wa ole funga ole la awi anatungia pese ale tupu o Solomona faftai Susana fetalainga Solomona le tamaititi au lelei.
Haleluya mai vau bailano. Ana tongia tupu o Solomona. Ai maino e mamao le ala. Ua talil tato fisili. Ole tamaititi lea o Solomona. Oka. O ia lea o le whailaunga lea na ia tusia le. Na ia whaipese fo i lea na ia whapeane. Ilana salamo. O a whapeane ia na upu malana pespesenga. O au nei o le funga o le la au i sarona mataulia la au le ele se la au e tupu i lunga o se mati e tupu mai lalo le vanu. La au le lily of the valley le pese el to tele. Ia e fa upuina la o le funga o le la au i sarona o se la au e tupu mai lalo le ato le loto o maulalo. Ao ola ina lua ele manongi o le ato le whaau unga le atu ao ina ia ele loto maulalo li so i fuamo le olanga. Ia o oi o se atali i loto maulalo oi o se atali o ia ele whaau unga e manongi a atua mea uma ia ele whaana ua le atua. Le manongi le ona e o atua i le ola. Solomona le tamaiti au le leima i lauli i Amerika Samoa whaftai ua tali tato fisili. Hallelujah o Solomona. O ai le profeta le na nana i loa le au tau o le au wina mai e pe o se sama se a kerise se a leka ma le seka asili. Halele emi tuala ule lei boni u talofa cheli ngasu asiata cheli a ngasu asiata Garen Mayama Naya and Garen Mayava talofa di ialeli. O ai le profeta na tilo ile mala na au mai se na va ai se o mena to ua ele se ka sama wa aina ia ele se a kerise. O mena to ua ele se a kerise wa aina ia ele se a leka. O mena to ua ele se a leka wa aina ia ele se ka sili. Philip li sala talo falava vi eleli. O aina ia au maia lea fe au. Ioelu mai o tahuhu. Oi, sole. Ewe ingalia. Au ke fiu e kausu ele mesa mwen ka ngaka lea lefa mesa o tahuhu. Jema, hallelujah. Sister Faoltane Liu o Ioelu, praise God. Ia lea le saulunga o Ioelu mai o tahuhu. Ia. Anthony tanu wasa amosa. Jema Ioelu mata upu e lua fai upu e lua suma lima. Tai. Ana tongia ole profeta o Ioelu. Hallelujah. Ua talil tato fisili. Ioelu nom ta bua mua alona fai upu e fa. Ioelu nom ta bua mua alona fai upu e fa. Nom ta upe Ioelu nom ta upu e lua fai upu e losu lima. Ta upula e fa o Susana o Ioelu mai sai pipi. Sole. Ua leva na oti o elu le na. Ese fasa unua o le fai onga sole. Mai na leo le fai upu o le. Leslie tolo talofa. Praise God. Lua fai upu e lua suma lima. O te tau iatu ia te outou o tau sangana aina e le se a kerise, ma le se a leka, ma le se ka sili, ma le se ka sama. Whaftai. A whai upu e mua, a ta mua whai upu e wha. O mena tu ua e le se ka sama, wa aina ia e le se a kerise.
o mea na tu ua ele se a kerise wa aina ia ele se aleka o mea fo na tu ua ele se aleka wa aina ia ele se ka sili ia hallelujah wa aina ese hallelujah praise God vi ia le atua to masi fa moe ta lofa nei vaenga o le o uli a ngai mai si o tatu ainga hallelujah lau polo kalame ai mainu e mamao le ala praise God hallelujah o feana au mai ai e akara le to alua mo Isamaeli o feana alu akara au mai ai le to alua mo Isamaeli oka le mangaia ka ke ngofu ai alu to masifa mo e talofa manaia na so ana nofo ata te fia fai to alua lo te fai lo tina fia fai ko lua so pe ka ke ia esele mangaia alu lo le tina au mai lo to alua e mana o ye lo tina a hallelujah ia le wata pena mal tato supo na wanga e mal tato le corn soup ia le wanga e mal corn soup mai tonu o mangry ia le tua corn soup le o sau le ai o na fo esa o langa o se me na o le talana al fai upul na fo le luas fu lima asa o le malo sa ili le pai vai ngalu boiva ia e oina na mai ia to luo Isamaeli a sole so lo wingo ina na alusi si lo matua li praise God hallelujah tau tilo ai leu tale mai ana tongia mai ai kupito fiena au mai ai a karole to lua mo lana tamo Isamaeli ia leu tali mai tema lua tali o ai kupito ai mai no e mamao le ala praise God hallelujah glory Fena au mai ai e akara le to alua mo Isamaeli. Tau lia la e tatou loe o mo o tinae e sele papele pele i a latou whanau. E le mwhai fo ilana so na alu le tina au mai se fafine mai se mea e le mala mai. O akara o le aikupito. O le ai fo ile ma le nuu lea narusa o ai akara e au mai ai. Hallelujah se a va lona malantama o Isamaeli. Ba mai se a va malantama o Isamaeli. Praise God. E watali mai o ai kupito mai sale aula. Ali. Pea ali lo pose ai kupito mai oi. E fale ui manono i ia le atua ia lea lana no nofo ai loa lea o le tama lea malona to lua na au mai e lona tama mai ai malona tina mai ai kupito e lona tina mai ai kupito oka se au le lei alusa o ia mana ia alusa ia ofo ia pero amu ia au mai ngol to lua o isa akona failana au na alu ilo wainga au ete alu solo Peta ia ima asu, fui mono talofa, ni ia le li nei vaenga o le tae ao, angale le iatu le atua. O i tangata na wha ese i le atua ngangana ina waia fausia se olo. Susana fitalainga whaftai le umawatu o ai kupito o le pitonu o sili. Wha amalulu watu lava ia te oele falitua peia o taimi, pela par taimina o pongi salma tonu. Pea taimina la e pongi salma tonu ele iloa ato e tupulanga se me fa pea. Ia e faftai o lewa lono winga
Sa tau na whapea mai o ai ko pito o leisi ta unga na o le nu o sili. Ai le ai se pito nu o le mato nu e ta o ai ko pito. Na paul me o ai ko pito o leisi ta unga na o le nu o sili. Ia waftai. Eloise, e tu wale ta lofa lava. O fe o ai le ingo al tangata, aleluia, na ese i ele atua ngangana. Ta ia fausia se olo e manao e fia. Ta ua e pei o le atua leo tali mai tam mai tutuila America Samoa o ni Marota. Praise God. Leo tali mai foi ia teine lea mai manukau ni Marota lea tali o kuso. Ai mai no e mamao le ala. Praise God. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia, o te lo le ua tali tatou fisili le malo le tali. Malo fo ile fasoa. Malo fo ile. Hallelujah. Ia, ole tasi le atali o kuso le atali o hamo kuso fa na ua tamo ni Marota fa na mata uli ole toto i o tangata uli ia le fa na ule o tangata uli. Haleluya. Susana fetalainga malitali ni Marota ana tongia malitali ni Marota sa ole le tali ile ne ya uli. Fa na welo le tamale e sonponga ili mate le tamale mana o fioma e ole winga le tangata ia io no po atato faftai ile atua ile fa maoni o le atua. Waia au maile la rolangi ina ia tasi. Waia faia le leinga yala ilona alo pele o Yesu Keriso. Ina ia le leia i tato malama e uin tato le inga una ese o tato lan. Ua tato talia Keriso, ua tato uso matua fafine o atali i ma fafine, sons and daughters of the King. Vi ia le e alalanga ai le lalolangi ma wha manu le sua whapa ia o Iova le atua sili es. Whaftai mo le tani. Vi ia le ali. Hallelujah. Tai tele teine Israelu. Tai tele le mautene ai tuli asi perofeta e alo ili fafine ta alu e fai maia e fai avai le fafine talitane o ai le perofeta lea. O ai le perofeta lea. Talofa atu ile. Ingalea Dimitra Teofilo talofa. O tu si tautu Tanielu talofa sister. Tanielu malo le wa matalia foi ngā luenga. Malo ngā lue vi ia le atua le neiva e ngā o le uli. Ia momoli atu alofa anga. Praise God. O ile ino le perofeta lea na tuli e le atua e alu enon. Eno nofo ma le fafine talitane. O ai le ingoa le perofeta lea na feta la iai le atua pena ave iai le fe aue le atua alu eno nofo ma le fafine talitane. Praise God. Manu ia ngaluengo le neia o uli male o maingo le tatou o le whapasene. Alo sunga tusi alo fatele atu. Leo mai atu e maltene lea mai manukau. Tēnā le arise and shine mai manukau. O sea nanonofo mako Mary mai savai. Ese le au le leio ke nge ki savai. Ese le tau sa afia o tēne ki savai. Seiva ai e uina o le tēne talitane. O le tēne wherolua i solo. Ai whaile atua alu e mai tēne la. Na alua ia il profeta. Hallelujah. Eu tali mai foi Anthony tanu wasa Hosea.
Afa pea wali professor Hosea le al tain a ia sa wai ali iko Mary ale titi foi matou mai sa wai. O le profeta o Hosea mai anatongia vi ale ali. Lau Paul kalame le vaenga o le aso ai mai nu e mama o le ala. Hallelujah. Fa silinga malosi mo o e malo ainga mai tato uma o tato i ai fo nei vaenga o le aso ilona au uli, praise God. Ia fa malo ia o le tai au nei tonu o Brisbane. Hallelujah. Ia po le tau le iwa i Brisbane. Ia le olo i ein po kala o le olo anga ia so le tato polo kalame. Tama sale aula o i sole ea. Pa un bole lo se tama le tau le tala no ato o le profeta. A ta ulora le tama o le tau le a tangata le o le profeta. A faila e sau mai Izale aula, o le tapa sale aula le tagata le o se whaftai. Ua tali le tatou fesili o Hosea ia o le profeta a le atua, o le winga le o le atua whaamangalo, Hosea o le ata o le atua whaamangalo. Israelu o whaatusaine le tamaitai o whaatusaine le whawhine talitane mana o na o solo le o langa ifo i tupua ma ifo i atua ese. Ai sa le umai e tu ina atu e le atua le mana o le atua ina i au mai talo fatu tama lea mai ma le poni talo fatu la uso au ona tia fausi o si grey talofa lava Eloise etuale ia vi ele iva limas le atale fulu ia le foi la atals le tasi tono samone la atals fulu i tono Brisbane ia malo le soifua. Praise God. Hallelujah. Ole. Hallelujah. Hallelujah. Fatalo fatua il sunga ele au una le atua mai Brisbane. Mai Melbourne. Ia talofa lava. Vi ia le atua. Ia mi ia le li, praise God. Talofa e te vise jo, ia wangai mai, ia le angalele o le atua, mo le pa i o le atua isi o tātou a inga. Waile, ia o mora tātou tali o Hosea, ia peana whailo atu mo toi tala le muato, le ata Hosea, o le ata o ia o le atua whaamangalo. E ui aina le anga le amio ko Mary o le ata o ko Mary o le fofine o le ata o le ekalesia o le ata o Israelu. E ui na mata ngale o langa aya ma ifo i tupua. Sa baba aya tua le atua i lo lato o lumana e ma au mai i lato. Praise God. Hallelujah. Ina ia au mai i lato i whaamanuianga le atua. Ia fatal fatu tapu soa se te whano ai o lupo. Malo le soifu el nei vai ngole o te lo tato fisili muli le o le anga iato te lo le anga iato le feanga inga fou tato watu le feanga inga fou ia amai ai fo tato fisili hallelujah tato falongolongo iai ia matato vai wali tato polo kalame di ia leli taimine wa tau no ulimo lo to lua tato wo fa tasi fai nga luenga fai fatasi au le fainga pe o le fainga o sa faira manania e ina i mea nuti na mana i mea na nana ia na tu point fa lave ia te ila war sili o ile ngo le ulungali sa faima panga pe sa faima ma au tau o paulo i lato tala inga o ile ngo le ulungali sa fe avea i e paulo i lana tala inga ma lato tala i whaatasi. O ila ofo o se urungali e fia e au auna ia ua. O maitei me ua lima o lo to lua tātou ngā lulu e whaatasi. Tātou fi oi ai. Tātou fi ngale ai. Au wale ngā lue ngā lea. Tua haftai ana tongia le o tali mai Hosea mta umomofa i pue lua. Le ua umatu le tātou fesili. Le whaatalo pātu vo i le angai mai o hallelujah, mai Seattle, Washington, Seattle. Hallelujah, el faletua i amareta taulolo, talofa faletua vi i aleali.
ia ile nga leo le tu isio tatou ainga ia lo fatele atu fo ile faila utusi male polto ina hallelujah tatou tu efsili wanga ia tu oile ngole ulungali praise God le ulungali sa ta au na fatasi ma paulo ta lato ngalue ngatele le tu perbena o fato ia ti oi le limo lo tu lua ia lua tal no le upole tua fa soa tu foi wai so se tasi o fia mo mia le so soani a wo o mai te mi tato te ngalu lue fa tasi ai hallelujah ina ia ile manuia o le tu le utali mai chema o akula mapisila hallelujah praise God hallelujah ia fa mia tu foi la ingo le fa tua ia lewa a leo te ingo ole misprint ia mistyping ia leo pisila leo tele mai Anthony le tama mai tafuna America Samoa hallelujah pisila ma akula tali mai le fale tua mai Seattle i America hallelujah pisila ma akula ma reta taulolo bi ia le Susana Fetalinga le fale tua mai Brisbane hallelujah i Australia le Wallaby pisila ma akula le wa tali mai ia anatongia le teni ole molio le amba America Samoa pisila ma akula faftai mo alo faanga vi ia le praise God hallelujah ia wa tali le tato ofisili le wailungo le penga ta failangi mo moli atu fo ile nganga faftai ono le fa malosi moli atu fo ile nganga faftai hallelujah ono ole tato ia fatasi por kalame e fa malu atu fo i taimie tele ina misi mai ele tato por kalame ona hallelujah o penga ta failangi ma le wifi e tele ina besi o taimine wa besi wale watu wale wa ea onga le wa ea onga ia vi ia le tua ai fafta i tele lo ainga hallelujah fa mo tato feilo ai i lau polo kalame taulanga afiafi fa muia tu le tua anga le tiu favor fafta i tele la vono yesu amen ma amen to God be the glory forever and ever amen.